Rabbil alamin alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi misqala dzarratin min kibrin. Faqala rajulun inna rajula kana yuhibbu saubuhu hasanan wa na'luhu hasanatan. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha jamilun yuhibbul jamal fa innal kibra batrul haq wa gomtun nas. Hadirin ikhwatul iman, bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, dengan izin dan iradah Allah kita dikumpulkan pada majelis ilmu yang mudah-mudahan majelis ini adalah majelis yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang kita pelajari dan kita saksikan perkembangan persoalan-persoalan hidup manusia yang terjadi pada saat ini, maka tidak terlepas dari ikhtiar dan usaha kita untuk mencari jalan yang terbaik yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena kalau kita mencoba membaca siklus perkembangan musibah dan wabah yang terjadi di Indonesia, ini terjadi 10 bulan ini, saya kira tadinya mau kelihatan beres, tapi ayeuna teh jona teh robah deui. Tadi kamarin tos rada hejo-hejo, ayeuna teh beureum deui, Pak. Jadi siga nu moal beres-beres kitu nya. Dan saya tidak tahu bagaimana orang-orang yang mungkin pada saat ini berkeinginan lain, tetapi Allah Maha tahu apa yang terjadi pada saat ini. Imam As-Suyuti beliau menyampaikan dalam kitabnya yaitu Al-Ahkam Fitibi wal Arham, beliau menyampaikan bahwa virus itu masuk ke dalam tubuh manusia karena 3 faktor. Jadi Imam Suyuti ini salah satu rujukan kitabnya adalah tentang bagaimana cara mengobati secara Islam. Bagaimana beliau membuat sebuah presentasi metode-metode pengobatan, pendekatan rasa kasih sayang atau psikologis. Dalam kitabnya Al-Ahkam Fitibi wal Arham, beliau menyampaikan bahwa penyakit atau virus masuk ke dalam tubuh manusia itu karena 3. Yang pertama adalah karena perilaku yang menyimpang manusia. Jadi ada virus masuk karena ada perilaku yang menyimpang. Contoh begini, ada satu virus Bu, namanya Pak metasilin atau Mars. Virus ini kalau menggerogoti tubuh manusia, itu semua organ akan rusak. Baik jantung, paru-paru, liver, limpa. Virus ini itu sangat berbahaya, dan virus ini aktif bagi orang yang melakukan homoseks dan LSB. Nah, jadi virus ini aktif apabila orang homoseks, apabila orang lesbi. Yang ini disebut dengan manpala kaum mulutin. Barang siapa yang melakukan perilaku-perilaku seperti orang-orang zaman Nabi Lut atau kaum Nabi Lut. Nah, jadi kaum Nabi Lut itu homoseks, laki-laki dengan laki-laki, perempuan dengan perempuan.
kalau mereka tidak bertobat, walaupun dia mengikuti protokol kesehatan, tetap virus itu masuk. Kenapa? Karena dia mengundang virus karena perilakunya, begitu. Jadi diundang virus itu oleh dirinya. Kenapa? Karena dia mengundang virus lewat perilaku dia, yaitu apa? Homoseks dan lesbi. Dan virus ini sebetulnya sampai saat ini belum ada. Vaksinnya belum ada. Sampai saat ini belum ada. Malahan kata Imam As-Suyuti, la yajidu fi akhir zaman. Sampai akhir zaman pun tidak akan ditemukan vaksin untuk obat ini, gitu kan. Nah, ini ada perilaku yang menyimpang, gitu kan. Jadi ya mampu pada di bulan ge anger we Pak. Ya, pada di bulan, pada ditutupan, pada dipoekan anger we. Kenapa? Karena dia menyimpang, perilakunya menyimpang dari aturan Allah. Kemudian penyimpangan yang kedua ada namanya virus HIV atau AIDS. Itu juga penyimpangan dari perilaku. Kenapa? Karena AIDS ini atau HIV ini itu adalah virus yang aktif baik pada laki-laki atau perempuan karena dia terjadi penyimpangan seksual. Penyimpangan dalam artian dia melakukan hubungan yang tidak jelas secara norma agama, begitu. Jadi HIV ini juga sampai saat ini belum ada vaksinnya. Ya, belum ada. Makanya ibu kalau istri diceraikan oleh suaminya ataupun dia itu ditinggal mati suaminya, itu kan ada masa idah. Dan dia harus menunggu, masa idahnya harus selesai. Jadi kalau ibu ditinggal mati 4 bulan 10 hari, jangan dulu menikah. Jangan dulu budak gadil bahasa Sunda mah. Sabar heula. Mun teu sabar itu nya salila 4 bulan cenanya padahal mah cenanya 2 bulan. Teu meunang, kudu 4 bulan 10 dinten. Kalau dia itu ditinggalkan mati oleh suaminya. Kalau dia itu cerai itu 3 kali bersih haid. Dia harus menunggu. Cing sabar heula. Kalau laki-laki karena tidak ada masa idah itu tidak masalah, ya. Da lalaki mah teu masa idah, Pak. Teu kudu ngadaguan maot pamajikan. Ya. Ya kalau laki-laki kan kalau mau menikah kan tidak perlu menunggu istrinya meninggal kan begitu. Ya. Kenapa? Karena tidak ada dan tidak berlaku kan masa idah untuk laki-laki, begitu kan? Nah, kenapa Bu terjadinya virus itu aktif? Ya, walau alam bisawab. Cuman secara metode, secara literasi ilmu yang disebut kurun itu artinya apa? Dia bersih dari haid 3 kali ataupun bersih dari haid. Jadi sudah 3 kali haid, itu ibu-ibu ataupun wanita yang dia ditinggal ataupun dicerai oleh suaminya boleh menikah dengan laki-laki lain. Kenapa? Karena kalau ada sperma laki-laki yang belum bersih 3 kali haid, itu kemudian ada sperma lagi yang baru, itu tertumpuk sperma. Itu tertumpuk sperma. Dan ini hebatnya Allah kasih masa idah untuk menunjukkan bahwa istri itu mulia, istri itu luar biasa. Dia dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala agar tidak menularkan penyakit dan virus pada yang lain. Makanya dia harus menunggu 3 kali haid atau 4 bulan 10 hari. Dan ibu, luar biasanya ada sebuah wawancara, seorang PSK diwawancarai, dia bisa berhubungan dengan laki-laki 5 sampai 7 laki-laki dalam satu malam. Jadi sampai katanya berapa laki-laki satu malam engkau atau berhubungan, katanya bisa sampai 7. Ya, kebayang tuh Bu? Masa idah we 3 kali bersih haid itu kemungkinan 3 bulan. Ini tiap malam 5 sampai 7 laki-laki. Kebayang deh, sperma berkumpul dalam satu malam 7 laki-laki atau 5 minimal laki-laki. 2 laki-laki saja udah nggak baik. Udah menyimpang. Kalau dia belum masa idah, maka otomatis nanti begitu sperma berkumpul dalam satu waktu, dalam satu masa dan belum ada masa idahnya, itu kebayang Pak, bertumpuk Bu, dan akhirnya menumbuhkan jamur atau disebut dengan bakterikal yang disebut dengan HIV. Tah, ieu mah penyimpangan dari sebuah perilaku virus nu ieu mah. Jadi nu ieu mah urang Pak, itu mah bade ngikuti protokol kesehatan, bade dipariksa wae unggal bulan. Anger we lamun nyimpang mah tah virusna bakal aya dina dirina. Ya. Jadi apa yang harus kita perhatikan, yang harus kita lakukan? Nah, ini. Ibu-ibu, bapak-bapak, jaga kita. Jadi di urang aneh geranya. Lamun anu kawin rame, ari anu jinah diantep. Ya. Karena apa? Karena emang itu opininya begitu. Sampai ada sebuah kalimat begini, nu penting masna bae dina ge asal tong kapangih we daripada kapangih kawin gitu.
Ini kan udah pikiran jahat itu seperti itu. Pak mending keneh jinah teh kapangis daripada kawin kapangis gitu geura Bu. Ya. Nah ini pikiran jahat itu yang merusak pada apa? Dan itu bisa membuat bahwa dia itu tidak akan bagus dalam kehidupannya. Para Islam mengatakan lebih baik menikah, mulia daripada dia berzina. Itu tidak mulia. Begitu teorinya. Yang kedua, kata Imam Asyuyuti, virus akan masuk apabila at-taraddudu fin nafs, apabila manusia galau. Manusia itu tidak kuat jiwanya. Dan ini rata-rata adalah apabila ada dia riwayat-riwayat penyakit yang berat, otomatis dia akan taraddudu fin nafs. Dia akan ada gangguan dalam jiwa. Contoh, bupanya kalau kita punya penyakit riwayat berat, itu penyakitnya berat luar biasa, lalu bari mikiran virusnya puguh atuh. Nyamikiran corona, nyamikiran penyakit ngus aya, terjadilah taraddudu fin nafs, otomatis imunitas tubuh dia jadi lemah. Makanya kata Imam Asyuyuti, orang ini ada kemungkinan itu bisa didobrak oleh virus itu. Kenapa? Karena imunologinya lemah. Kenapa lemah? Sabab mikiran dua hal, mikiran virus, mikiran penyakit nu aya dina dirina. Makanya manusia itu harus apa? Harus betul-betul kuat jiwanya. Matak Bu, kalem we. Nya lamun ibu bapak gaduh panyawa, kalem we. Naon tong waka mikiran nu lain, pikiranna heula eta panyakit. Nya bari jeung bari mikiran nu lain mah da capek atuh ka urang. Ya. Kita akan lelah dengan sendirinya. Mata lamun jedud nyeri mastaka keun bae Bu. Tarima we. Naon alhamdulillah ya Allah abdi aya mastakaan keneh. Sakitu we. Ini lamun nyeri mastaka artinya naon? Itu artinya apa? Bahwa kita masih ada kepala begitu aja. Nyeri tuur, jedud tuur nyeri alhamdulillah ya Allah. Geuningan abdi teh aya tuuran keneh. Nya. Lamun hoyong teu nyeri kumaha carana? Leungit-leungit kan kabehanana geura moal nyeri. Ya, jadi teorinya adalah apa? Terjadi at-taraddud. Ya, ketika terjadi taradud, terjadi adanya kegalauan fi nafs dalam jiwa, itu akan rentan orang mendapatkan serangan. Makanya nanti begitu ada serangan, baik itu virus tong boro-boro virus, Pak angin wae bisa asup sakitu we. Mata kayak asup angin. Ada, nah asup angin berarti kan kita tidak pertahanan tubuh kita nggak bagus. Kenapa? Karena terjadi kegoncangan dalam jiwa kita. Akhirnya apa? Jadi lemah. Saya dongeng ibu-ibu teh, dongeng ibu-ibu dipariksa. Kenapa? Kunaon ibu sen diparios itu cenah ye asin teu karasa, gula teu karasa cenah, pahit teu karasa. Alas ya corona. Kan juga gitu tapanya. Teu karasa ari ngangseun masih keneh nya teh cenah teu kangseuna naon cenah teh anu masak anu naon teh teu kangseuna naon ibu teh cenah teh tos sabaraha dinten 3 dinten wah cenah ieu mah positif deg-degan tah kabehanana akhirna salakina pinter cek salakina teh urang cek mata asaan begitu diasaan pas nganhal ieu mah asin cek salakina teh korong ya rada bebas etik cek salakina teh berarti cager. Begitu ayo emak teh teu kangseuna naon teu cenah teu kangseuna naon gitu kade salakina teh kabeneran pan tukang hitut cipron deh hitut badag dirinya jo bapak saya isa anu hitut alhamdulillah cenah tinggal teh kudu di swab. Ya tadina rek di swab lamun di swab ya pasti positif Pak corona pan teu aya rasa teu aya angse salakina hideng ngumpulkeun korong. Begitu dihuapkeun asa asin cenah oh berarti sehat. Tah kitu we. Jadi bilih ibunya, bilih Pak bojo, bilih tos teu karaosna naon, bilih tos teu angseuna naon eta we. Kusabab apal ilmuna asna korong tah berarti cager sakitu we. Nya, kan enteng kan? Jadi yang penting apa? Tidak terlalu taradud. Pinapes. Biarkan aja, berjalan aja, ya. Naon sababna eta teh anu ngaruksak awak teh eta, naon galau. Galau. Ya. Jadi galau mah penyakitna teh Bu langkung ti stres. Karena galau tuh begini kan. Wah, gitu ta, goncang. At-taradud bahasanya. Ada lagi at-taharuka. Kalau at-taharuka itu dia dia itu agresif, tapi kalau taradud itu gini. Wah, tidak jelas itu kan. Ibu bapak kumaha tujuan hirup nah bapak mah kieu we cenah mengalir we
mengalir we kos cai. Kumaha mun ka kolomeran kan bae. Teh jelas atuh Pak. Mengalir teh cing jelas atuh ka mana ngalirna. Cenah urang mah hirup mengalir we. Mengalir teh ka mana atuh? Kudu jelas dina Quran wae tujuan hidup tidak jelas, maka orang itu kata Allah ada kemungkinan tidak akan diperjelas dalam apa? Dalam kehidupannya. Makanya harus jelas supaya tidak terjadi tarodud. Nah, ini yang kedua, bunya Pak. Nah ini nih, Imam Asyuti ini merinci ini supaya apa? Memperkuat kita. Kemudian yang ketiga, ada penyakit, ada virus masuk kata Imam Asyuti karena faktor apa? Illa biidnillah. Karena faktor ini adalah izin Allah. Kalau izin Allah ini ya nggak bisa ditolak Pak. Kenapa? Walaupun dia mengikuti standar operasional, diizinkan oleh Allah, kena. Walaupun dia tidak mengikuti standar operasional dari kesehatan, kalau tidak diizinkan oleh Allah, dia tidak kena. Nah, atuh mun kitu mah Ustaz urang kudu hati-hati. Betul, tetapi entong tarik teuing. Entong tarik teuing hati-hatina. Naon sababna? Bisi ibu mikiran sieun teu keuna jadi keuna. Mikiran sieun keuna jadi keuna, jadi teu keuna. Ini kan bisa jadi seperti itu. Makanya Imam Asyuti mengatakan illa biidnillah. Kalau biidnillah ini gini. Anda memaksa untuk tidak kena, kata Allah kena. Anda memaksa untuk cing asna urang cobaan. Benar tuh, bisa saja dia tidak kena. Kenapa? Karena kalau illa biidnillah itu dia masih goib. Walaupun goib tetap ada tindakan preventif dari kita. Cuman saya memaparkan di sini sebagai kehati-hatian saja. Jadi maksud saya begini ibu-ibu bapak-bapak. Jadi ibu bapak tong sieun teuing, tong takabur teuing sakitu. Nah, buktina eta ginian penyakit mah asup teh kutilu gitu kan. Makanya kita juga sama. Ya, sok ibu biasa dilah pengajian. Kenapa? Karena sekarang juga saya berpikirnya aneh hari dinu amal-amal soleh dicararek gitu. Hari anu mararaceuh biasa sararantai gitu kan. Nya. Sate kaharti ku akal. Sampai ada pengajian lebih dari sekian tidak boleh. Pengajian lebih dari sekian tidak boleh. Ya Allah, sing teh. Saya tidak mau, Bu, kita meninggal dalam keadaan kosong masjid, pengajian eureun, sok. Teh kumaha urang mayun ka Allah? Nya. Naon sababna? Ieu teh geus leuwih teh geus 10 bulan teh. Kikieuan teh teh. Capek gitu, Bu. Jujur, saya capek. Capeknya apa? Capeknya ya ini. Jadi urang teh jelas teh, rek dikumahakeun atuh ieu teh. Nya. Ya, enggak apa-apa. Saya jujur supaya apa? Supaya ini menenteramkan, bukan melawan, untuk menenteramkan agar kita betul-betul menghadap Allah husnul khotimah. Itu aja. Nah ini Bapak mukadimah dari saya sebagai gambaran bagi kita semuanya. Jadi mudah-mudahan kita ini tawakal pada Allah Subhanahu wa taala ya. Tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini ada sebuah hadis. Hadisnya unik tetapi menurut saya memperluas cakrawala kehidupan manusia lebih berhati-hati. Hadisnya begini. La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi misqala dzarratin min kibrin. Tidak akan masuk surga orang yang ada di dalam hatinya. Awas Pak, misqala dzarrah. Jadi kalau misqala dzarrah itu artinya apa? Timbangan yang paling ringan. Enggak ada timbangan Pak. Kalau kita membandingkan atau menimbang sesuatu beras dengan yang lainnya, ini tidak akan ada yang lebih ringan kecuali dia misqala dzarratin. Ya. Misqala dzarratin, dia sebesar biji sawi. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, moal asup ka surga jalmi anu dina hatena awas fi qalbihi. Bukan kelihatan dari perilakunya. Pikol bihi dan hese mah ngadiagnosa hate da jami mah Pak katingali jeung teu katingali mah urusan dirina yang kapuji jeung teu mah nya tapi ari hate mah anggar teu bisa dibohongan. Makanya begini kan adalah sebuah teori begitu ya, ada sebuah teori istafti qalbak. Kalau Anda ingin tahu bahwa Anda yang dilakukan benar dan tidak, tanya kana hate anjeun. Nya, naon sababna ari nanya hate mah bisa dibohongan. Ibu bisa nyarita hareupeun salaki A, tapi hate A teu.
Bapak bisa nyarita payuneun bojo be dina hatena be teu. Kenapa? Itulah yang disebut dengan apa? Misqala man kana fi qalbihi misqala darrah. Nah, saking luar biasanya, rumit sekali memahami kondisi manusia, apalagi dalam kondisi hati manusia. Ya, apa? Min kibrin, apabila ada ketakaburan. Jadi anu moal ngasupkeun ka surga teh aya takabur saeutik. Nya, tong gede-gede teuing saeutik ya, Pak. Komo lamun badagnya. Saeutik we teh asup surga, Pak. Komo lamun badag sigana. Lalu ada seorang laki-laki, qala rajulun, ya Rasulullah katanya, inna rajula, sesungguhnya seseorang biasanya dia itu kana yuhibbu apa saubuhu hasanan. Dia itu kadang-kadang sok memperlihatkan bajunya bagus, wa na'luhu hasanatan, kemudian dia kendaraannya bagus, kemudian apa aksesoris hidupnya bagus. Apakah itu juga kibrun? Sok aya punya jeger nyin imah badag, takabur teu? Sombong tidak? Dan atau ibu bapak jebret meuli mobil anu hargana sekian miliar, takabur bukan? Dan belum tentu. Kenapa? Innallaha yuhibbu atau innallaha jamil yuhibbul jamal. Allah itu mencintai orang gaya. Teu naon asal ulah aya takabur we, Pak. Manya aya nu adan teu make sora. Yang adan teu teu soraan, cenah abdi mah sieun kapuji. Engke hayo cenah maruji abdi. Heuh da di adan mah kudu aya soraan atuh. Manya adan ngegere pun teu di soraan. Masalah hayang kapuji jeung henteu urusan dirina dina hate, kan gitu ya. Mode ibu-ibu bapak-bapak angkat ka dieu pangajian. Sumi abdi mah moal ngaji cenah sieun di jalana hayo hayang kapuji. Ieu teh saha nu hayang kapuji teh atuh ieu teh. Masalah ibu datang, bapak datang ke sini, orang memuji-mu tidak, itu urusan dia. Adapun hati kita bagaimana? Itu urusan kita. Makanya kenapa miskola darotin? Karena ukuran manusia itu bukan diukur dari sesuatu yang terlihatnya dulu. Kartos. Cing bu, lamun urang gaya Pak, lamun urang gaya, make baju gaya, make sepatu gaya, meunang teu? Meunang, sok we. Malahan lamun gaya teh keur ngahargaan diri anjeun, sok bae pake. Cenah sieun abdi mah cenah sieun disebut sombong, naon? Cenah ngaji terek di kolor we. Sok di kolor. Kira-kira ka ustadna kumaha? Nya. Oh gitu. Jadi artinya apa? Ukuran orang menimbang kita itu di urusan dia. Punten Pak. Lamun aya jama muji urang urusan manehna. Hartos teu. Tapi lamun urang hayang kapuji urusan urang. Tah gitu. Makanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ada orang yang ataupun ada seseorang yang dia menyampaikan bahwa inna rajula, sesungguhnya seseorang itu biasanya apa? Dia itu senangnya begitu, pakai baju bagus, pakai sendal bagus. Apakah itu adalah bagian daripada takabur? Rasul menjawabnya apa? Filosofi Nabi dengan hebat mengatakan inna ataupun innallaha jamil yuhibbul jamal. Allah itu dia itu apa? Betul-betul ginding bahasa Sunda mah. Dan Allah mencintai yang nah bu, ibu ge kudu katingali gaya, ginding, gelis, nya glowing, sok teu naon. Senakeun bae lah cenah. Naon bisi hayang kapuji, sok ibu katingali. Ruda, ramijun, rungsing, rangsak rek kumaha? Ka urang nanya. Kan bae nu penting mah cenah karena Allah we. Lain kitu. Da Allah ge mika cinta atuh kanu gaya mah nang ulah aya sifat kibrun sakitu. Nya. Kartos. Bedakeun bu eusi hate jeung nu katingali sakitu. Allah cenah tingali sodako hayang katingali. Masalah dia Allah dan tidak itu urusan dirinya. Nah lamun jelema sodako katingali nyakeun bae atuh. Sok ibu nya lamun aya kencereng ngaliwat arek mere jeung teu mere eta teh urang beda deg-deganana. Anu rek mere mah jor engal eta cenah ka dieu. Da
teh tenang. Nang ku sabab moal mere si aya kenceleng ngaliwat. Urang teh jadi era atuh kan bae nah mun jeung era ku kenceleng. Nya mun era ieu mah urang nu kenceleng era geura bae kenceleng ngaliwat. Alah si sugana teh ngaliwat cenah. Tungtungna teh urang teh babali cetan celek ka dieu, celek ka dieu. Nah make jeung era ku kenceleng lagi teh erain ku urang. Ya. Nah, jadi kata kuncinya adalah Bapak Ibu tidak perlu merasa bahwa apa yang kita keluarkan itu masalah dia itu muji atau tidak kepada kita, itu urusan dia. Adapun dia ingin ataupun dia ada kibrun, itu urusan kita. Ya, itu urusan kita. Makanya para nabi mengajarkan, sengaja Allah utus para nabi untuk menggambarkan Anda tidak bisa takabur dalam hidup. Mau bisa urang takabur dina hirup. Kalau Anda merasa kaya, awas nih ya. Kalau Anda merasa kaya, maka Al-Qur'an surat Saba sudah mengatakan bahwa yang paling kaya adalah Nabi Sulaiman. Malah anu leuwih beunghar ti Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman Bu, lantainya saja Pak itu sampai itu dari mutiara, sampai Ratu Bilqis saja itu mau dia itu lewat ke lantainya dugikeun ka diangkat ta anggoanana ge sugan teh cai bakatingku. Kerajaan Nabi Sulaiman itu tidak lebih dari itu. Kenapa? Tidak akan ada yang menyaingi. Sabeunghar-beungharna jelema di alam dunia. Contoh, siapa orang terkaya sekarang di dunia? Ada orang mengatakan Bill Gates, ada orang mengatakan nah, eta lah pokoknya. Nu hese ingin nyebutna teh. Ya. Biar itu enggak akan lebih dari Nabi Sulaiman. Ketika Anda mengatakan bahwa saya lebih kaya, Nabi Sulaiman dalam Quran surat Saba dikatakan sebagai manusia yang dia diberikan kekuasaan, tu'til mulka. Semua kerajaan diberikan oleh Allah kepada dia. Rek takabur urang ku beunghar. Mulai leuwih beunghar ti Nabi Sulaiman sakitu we. Nya. Yang kedua, kalau Anda merasa jadi orang yang paling tampan, abdi ganteng, abdi kasep, mulai nu leuwih ti Nabi Yusuf. Sakitu we. Nabi Yusuf itu gantengnya, tampannya sampai disimpan di dalam apa? Di dalam Quran, Bu. Padahal Nabi Yusuf hidup sebelum Rasulullah, tapi ketampanan Nabi Yusuf itu sudah dicantumkan oleh Allah dalam Quran. Artinya, ketampanan Nabi Yusuf itu melebihi manusia-manusia yang lainnya. Sok rek sombong ku kasep. Urang rek sombong ku kasep. Bu, Nabi Yusuf mah tinggal. Ketika ada Nabi Yusuf lewat, perempuan-perempuan tercantik dikumpulkan, bidadari-bidadari. Begitu Nabi Yusuf lewat, kakereutah. Ya oke, alah, kita maralo. Bakatingku kasep, aya nu ka urang kararieu moal. Nu aya mah tararunggul, ya, beda saeutik. Ya, Nabi Yusuf sampai begitu. Orang terhipnotis oleh Nabi Yusuf luar biasa. Kenapa? Kedatangan begitu Nabi Yusuf lewat terhipnotis semuanya. Ini apa alam bawah sadarnya semuanya fokus kepada Nabi Yusuf. Ada sia teh jelema lain. Sampai ada mengatakan, "Ini manusia atau malaikat?" katanya. Bakatingku kasep sampai orang ngomong begitu. Ya. Sok rek agul ku kasep. Aya jelema Bu beunghar ngadadak ku sabab kasetna sarua jeung artis. Nya enak teh kan loba nu jual maririt ieu jeung ieu jadi bala leunghar. Tuh ku Allah mah tinggal diberes sakitu geura. Aya nu sarua we saeutik rezekina tinggal. Mata lamun teu iman ka lamun teu syukur ka Allah ieu jalema takabur luar biasa, Pak. Ya. Kartos kasep mana urang jeung ya main leuwih ti Nabi Yusuf. Kalau ibu atau seorang wanita merasa lebih cantik, maka tidak akan ada yang lebih cantik dari Siti Zulaikha. Perempuan yang dia sampai tergila-gila kepada Nabi Yusuf, yang itu ternyata dia adalah perempuan tercantik. Bukan istri-istri Nabi tidak cantik, tapi Allah sudah mendokumentasikan Siti Zulaikha itu adalah sebuah perempuan disebutnya itu asyaddul jamilah. Wah, syiddatul jamilah. Jadi gelis campernik. Ya.
Sok Bu, nu panggeulis di dunia sahayeuna. Aya ratu kecantikan kan? Sakitu. Teu leuwih ti sakitu, Pak. Tapi teu ayanya raja ketampanan tidak ada. Ratu kecantikan mah ada. Karena seleksinya luar biasa. Dari jumlah penduduk yang ada di dunia, maka dia yang paling cantik, dia yang paling ini, dia yang paling ini. Itu tidak akan lebih dari itu. Lain langkung tidinya. Orang banding-banding lah ya. Beunghar tos aya Nabi Sulaiman, Kasep tos aya Nabi Yusuf, Gelis tos aya isi-isi Nabi garelis Bu. Kemudian Siti Julaiha cantik. Kalau Anda merasa menjadi orang yang paling suaranya merdu, maka Nabi Daud adalah Nabi yang paling suaranya enak. Sampai di Quran surat Shad ayat 17, kalau Nabi Daud bicara, Bu, burung saja dia ikut berkicau. Ya, kalau Nabi Daud itu lagi ngomong, lalu membacakan kitab Zaburnya, itu jangankan burung, angin saja yang tadinya lagi ngagelebug, dia langsung sepoi-sepoi. Nabi Daud mah pangeunah-eunana sorana ge ayeuna aya jalma sampai saya tidak dibayar sekian tidak akan keluar, tidak akan ngomong, tidak akan nyanyi. Ini takabur. Kenapa? Dia dibayar berapapun tidak akan lebih daripada Nabi Daud. Nabi Daud mah sampai Quran menyebutkan seperti itu. Suaranya membuat burung berkicau indah dan angin pun yang tadinya dia itu besar menjadi sepoi-sepoi. Ari sora urang mah nu tadina angin sepoi-sepoi jol ngagelebug. Nah, nu tadina manuk keur berkicau ngadoncing halaliber. Kan beda saeutik atuh, Pak. Anda mutakabur dengan suara Anda, dikasih saja satu urat saja dia bermasalah di urat lehernya, maka itu akan suaranya rusak. Makanya puntennya lamun aya penyanyi anu teu taat ka Allah. Saya kalau tidak diikuti dengan ibadah, tidak diikuti dengan tawakal kepada Allah, wah, teu apal buat ting sorana di jebretkeun ku Allah sakedik ke Pak, duka kumaha. Ya. Seperti kita. Ya, aya contoh-contoh. Kalau Anda merasa pintar, maka ada nabi yang dia itu awwab. Kan Nabi Daud itu selain suaranya bagus, dia awwabun, pintar sekali itu. Jadi dia cerdas luar biasa. Cing kira-kira kalau seorang profesor dia tidak punya ketawaduan tentang ilmunya, kira-kira rek ngadengi ti saha ilmuna? Ya. Moal. Kenapa? Karena dia merasa dirinya lebih tinggi ilmunya dari yang lain. Kalau doktor itu bisa dengar dari profesor. Kalau magister bisa dengar dari doktor. Kalau magister ataupun kalau sarjana bisa dengar dari magister. Orang di bawah itu bisa dengar dari sarjana. Tapi kira-kira kalau seorang profesor mau dengar dari siapa? Kalau tidak punya iman. Betul kan? Makanya betul kata Buya Hamka, seorang guru dari maha guru, maka kalau dia tidak punya iman, maka dia akan diperingati oleh Allah langsung. Iya. Tapi jelema nu ngrasa pinter di luhur mah rek sahan mamatahanan. Naon sababna? Ilmu kabehanana aya dina otakna, rek sahan mamatahanana. Makanya Umar bin Khattab mengatakan, tanpa iman, maka aku pun tidak akan mendengar dari seorang pengembala kambing. Nah, jadi mengajagana iman. Urang alhamdulillah banyak sahawe urang mah nu nerangkeun naon sababna nu penting mah ngarti jeung teu ngarti mah nya ge anu diterangkeun geus ngarti urang geus apal terlebih dulu da lain eta lain tapi apa menurunkan tingkat keegoan agar kita mendapatkan berkah dalam hidup. Bisi aya ustad ge nerangkeun anu enggeuskeun bae atuh nya geus apal atukeun bae. Kenapa? Karena mendengarkan orang itu berjihad, begitu aja Pak. Awas, anu jihad mah lain ilmu na hungkul, naon ngadengikeun batur ikhlas eta teh jihad. Balawor ada itu luar biasa tuh. Nya. Makanya seorang guru mendengarkan dari guru itu tidak mudah. Kalau seorang murid mendengarkan dari guru itu gampang. Tapi guru ngadengikeun ti murid eta mah kudu diajar. Kudu diajar ikhlas eta mah.
Ya. Makanya itu, kalau Anda merasa pintar, tidak akan ada yang lebih dari seorang nabi yang awal. Awal itu lebih dari cerdas. Luar biasa. Kartos punya. Kenapa? Karena saya pernah bertemu dengan seorang istri yang suaminya itu seorang profesor. Ustad, bapak terus tiasa ngemut nanaon. Naon margi pecah pembuluh darahnya. Jadi pecah pembuluh darah tapi masih hidup. Dia sudah lupa semua ini. Jadi dia itu bisa ini Bu, bisa mengeluarkan. Dia dokter, profesor, dokter lagi. Itu sampai dia lupa ini obat apa. Pokoknya kuduna panas dibere paracetamol, dibere bodrek. Padahal keur nyeri sirah dugikeun ka kitu. Di doana we cenah Ustaz. Bapak cing dipasihan kakiatan, dugikeun ka kitu. Tuh ku Allah sakedik we jedul otakna dicanak. Makanya jangan takabur. Makanya kalau dia merasa pintar, maka lamun ku Allah dicabut kapintaranana, geus moal bisa nanaon. Beresnya. Selanjutnya, kene Bu, urang rinci we. Kalau Anda merasa bisa mengobati dan ahli untuk bisa mengobati orang, tidak akan lebih dari Nabi Isa. Kenapa? Nabi Isa bukan saja bisa mengobati, tapi Nabi Isa bisa menghidupkan yang meninggal. Nabi Isa mah biasa ngubaran terus cala lagi, Pak. Nabi Isa mah ada orang meninggal saja kemudian bisa dihidupkan oleh Nabi Isa dengan izin Allah. Kalau sekarang ada orang ahli medis, jago ini Bu, bisa ngubaran, wah eta mah cenah dokter luar biasa, bisa segala, akhirnya dia apa? Memasang tarif miliar ataupun ratusan juta atau jutaan. Jangan takabur. Kenapa? Moal aya nu leuwih ti Nabi Isa sakitu. Ya. Makanya Nabi Isa itu kalau beliau mengobati orang, engkau serahkan pada Allah, aku hanya sekedar membantu, dan 99%-nya ada di hak Allah. Itu kalimat Nabi Isa. Kalau dia mengobati, Pak, engkau serahkan pada Allah, aku hanya membantu 1%, 99%-nya itu hak Allah untuk menyembuhkan Anda. Eta teori Nabi Isa itu. Kumaha dok ieu? Wah, imam mujarab ieu. Nu antos-atos geus mah. Teu harudang deui. Maksudna penyakitna teh harudang deui. Ya, enggak ada, Bu. Makanya begini aja. Makanya begini teorinya, Bu. Pak, begini. Kalau dia berobat ke sini terus teu cager pindah ka deui kan? Nyangan deui, di dieu teu cager keneh pindah ka deui. Biasa we, da emang kitu. Kenapa? Karena kemampuan orang, Allah memberikan kesembuhan pada orang itu terkadang dengan yang kita tidak tahu dari medis mana, dari dokter mana dia akan sembuh. Begitu. Ya. Makanya entong tararik teuing. Ya, kasep aya, geulis aya, beunghar aya, pinter aya. Sok jago ngobaran aya. Naon deui? Bu? Kalau Anda merasa jabatan paling tinggi, tidak ada yang lebih dari Rasulullah. Kenapa? Rasul ini rahmatan lil alamin. Ya, mulai nuluh ti rahmatan lil alamin. Kalau Rasul itu kan seluruh dunia. Kalau presiden satu negara, Bu. Kalau bupati satu daerah, gubernur satu provinsi. Tapi kalau Rasul itu sadunya kabehanana. Makanya kalau Anda takabur dengan jabatan Anda, itu tidak akan lebih dari Nabi. Begitu. Inilah yang dimaksud oleh Allah bahwa apa? Pertanyaannya adalah apa? Ari nu takabur teh nu kumaha tuh? Nya urang boleh Pak menampilkan ilmu, kenapanya wajar we. Ulah katingali bodoh teuing nya. Da moal ngeunaheun beureun ka jamaah lagi ari belet mah. Ya teh mungkin we, ieu rada aya ilmuwan ya, tapi jangan takabur. Kenapa? Kalau takabur itu sudah apa? Lalu apa yang disebut takabur? Dua. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa? Batrul haq wa gomtun nas. Itu kuncinya. Apa? Batrul haq.
menolak kebaikan. Nah, jadi eta siapapun yang menolak kebaikan, eta merek nu beunghar, anu kasep, nu geulis, anu pinter. Kalau dia menolak kebaikan, maka itulah yang disebut dengan takabur. Jadi takabur itu kalau orang yang tidak takabur itu pikirannya terbuka, hatena muka, selama itu kebaikan ditarima, we ta eta disebut Pak jalma anu bakal ngasupkeun ka surga mah mukakeun hate apabila ada kebenaran walaupun berat untuk dilakukan. Nah, itu. Yang kedua apa? Wa ghamtun nas. Apa ghamtun nas itu? Menghina manusia. Lain artinya apa? Enggak mulai leuwih ti abdi, pokona nu lain mah di bawah sadayana. Lewat kabehanana. Wah, eta Pak. Jalmi mun asa leuwih teh nya. Eta mah sahanapeun abdi sadayana ge. Entong nyarios kitu. Kenapa? Bisi kadenge ku jelemana. Nya, lamun jelema ngadenge naon anu kurang dicaritakeun keur ngahina manehanana, tah eta disebut takabur ngaranna. Kumaha salamun teu kadenge kudu diobrolkeun ku urang. Mun ituna teu ngadengeun. Ya. Menghina orang, merendahkan orang, walaupun tidak terdengar langsung dari mulut kita pada orang itu, minimal orang yang mendengarkan dari kita akan sampai pada orang itu. Ya, makanya takabur itu cuma dua. Satu, menolak kebenaran. Yang kedua, merendahkan kemampuan orang. Nah, inilah yang harus dibangun oleh kita. Apa? Bukan selama itu benar, dan angkat selama itu kemampuan dirinya. Ngarah urang gesan, engkete diperlakukan oleh orang lain juga seperti itu. Nah ini Bu, ini Pak hadisnya simpel kan? Simpel. Jadi kita malam ini belajar tentang teori al-kibr. Nah mudah-mudahan ya Bapak di Pasihan pamun teu nya sakieu kedua syukuri lah. Ya. Ya Allah, alhamdulillah aya beungetan keneh. Ya. Merhatikeun batur mah buating kumaha ibu geulis sakieukeun urang syukuri we da di pasihanana sakieu sugane urang pernah jeung Siti Julaiho nya engke itu ibu bakal pernah jeung Siti Aisyah yang disebut oleh Nabi ya Humairo cantik yang lain di Siti Khadijah nya mudah-mudahan Pak Hoyong tepangsan Nabi Yusuf kan Hoyong cing kasep na teh model kumaha Bandungan we engke tong boro-boro urang penak jeung Nabi pa di surga mah Allah pun itu akan bertemu dengan hamba-hambanya yang menjadi ahli surga jeung nu nyiptakeunana we di ka surga bakal. Jadi jangan sampai adalah untuk yadkhulul jannah. Hilangkan la-nya. Apa? La yadkhulul jannah. Apa yang membuat tidak masuk surga? Apa la-nya? Tadi al-kibru, yaitu batrul haq wa ghamtun nas. Ya, itu aja dulu lah dari saya. Jangan panjang-panjang ya. Agar atau jasad kita diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kira-kira itu Bu, Pak. Saya kira cukup. Insyaallah nanti kita lanjut lagi pada kesempatan dan materi yang lainnya. Mudah-mudahan kedepannya kita diberikan kesehatan dan keafiatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.